Wel, dyma ni felly nôl yn Llanelwedd ar gyfer Ffair Ea 2024 ac yn edrych ymlaen yn fawr iawn at gystadlu y gwartheg. Ac i ni'n mynd i ddechrau'r bore yma gyda'r Heffrod, a'r Heffrod Pedigri Limousin. A dwi'n cael cwmni da ar gyfer y dosbarth cyntaf, sef Jessica Williams o Dywyn. Bore da i ti, Jess? Bore da. Am ddiwrnod. Mae'r haul yn cytwynu i ni'n edrych ymlaen at gystadlu Penigamp eleni eto, yn di ni? Ynda, mae'n braf yma heddiw. Mae'n braf. Ar ôl y glaw mawr. Wel, ie. Siwt wyt ti'n cadw? Ti'n cadw'n iawn? Ie, good diolch. Wy'n deall bod ti yn gymarol ddiweddar, di dechrau busnes gwerthu cig, bocsys cig ag ati, do? Do, da ni wedi bod yn gwerthu bocsys cig o'r gwartheg duon, da ni'n cadw atra. Faint o wartheg sydd â chi ar hyn o bryd, Jess? Gormod, da ni efo tua 100 ar y funud. Fas e wir? Oes. Yn croesi hefyd? Na, da ni ddim yn croesi, da ni'n gadw nhw'n byr ac yn Pedigree bob un. A Sonia am y fiches, enw'r fiches, achos fydd pobl yn gwylio ac yn gyfarwydd iawn â enw'r fiches? Wel, mae yna ddwy fiches. Mae yna fiches i gerddi bliog, wedyn mae yna fiches Rhydygarnedd hefyd, a mae gen i fiches sydd efo'n fam wan oedd yn had i gychwyn, sef gerddi. O, ware teg. Ac yn wynebau cyfarwydd yn cystadlu'n y sioe'r haf ac yn y Ffair Ea hefyd dros y blynyddoedd? Da ni wedi gwneud ambell un, ddim gymaint mwy yr ha, ond da ni wedi gwneud ambell un yn fama hefyd. Ond ddim yn cystadlu eleni? Na, ddim yn cystadlu eleni. Mae'n anodd cael amser yn ei bopeth, Jess, yn dwi. Da ni'n cael bod yn spectators eleni. Ie, yn union. Sydd yn braf yn ei hunan hefyd, yn dwi. Ynddi. Ac y dosbarth cyntaf, fel y wedes i, Jess, yw'r Heffrod Pedigri Limousin. Dewch i ni sôn am y beirniad wrth gwrs i ni'n gweld efo hyn nawr, sef Dai Thomas, dôl coed Llanwnen, wedi dod i'r brig yn y Ffair Ea nôl yn 2015 wrth gwrs, a yn gefnogwr selog o'r Ffair Ea dros y blynyddoedd, Jess, yn dwi Ren Dai. Ynddi. A fe sy'n cael y fraint o feirniadu'r Heffrod yn y Ffair Ea eleni, ac ges i sgwrs ydyn da fe'n gynharach. Mae'n edrych yn smart iawn yn dwi. O, mae'n smart yn ei siwt. Di wir. A mae yna 4 heffer o'n blaenau ni. Beth am yr Heffrod yma, Jess? Be wneud i ohonyn nhw? Beth yw dy farn di amdani nhw? Mae rhain gyd yn safon rili uchel. Dwi'n meddwl bod nhw'n rili agos at ei gilydd. Mae'n mynd i cael job beirniadu'r rhain. A mae'r niferoedd yn y Ffair Ea eleni, maen nhw'n barchus iawn a gweud y gwir o gofio'r helyntion sydd yn y diwydiant efo'r trefferthion diciau, y tafod glas wrth gwrs hefyd. Mae yna lot o bethau'n gallu amharu ar y niferoedd, ond maen nhw'n gryf ac yn dda iawn yn dyn nhw. Yndyn. A mae Dai nawr yn mynd nôl ymlaen. Mae wedi edrych ar heffer Ifan Phillips, sy'n ni'n gweld fan hyn nawr yn y canol. Ond yn heffer neis, Ifan yn gefnogol iawn o'r ffair yn dweud, Jess? Ynddi, mae hon yn heffer siapus fyd ydy. Mae rhain yn Heffrod drwm fyd yn y dosbarth. Maen nhw gyd yn 600, a maen un 753 kg. Bwyso'n dda, dyn nhw. Maen nhw yn bwyso'n dda. A mi eith lot o'r rhain sy'n e-mail rhan fwy ohonyn nhw'n ymlaen i gael eu cadw fel gwartheg, am hwn i'n gwna'n tyfod gwartheg magu. Gwna'n, mae yna potential iddyn nhw'n mynd fel pedigree freidio, swn i feddwl efo'r Heffrod yma. O, maen nhw'n wartheg o'r safon uchas, sy'n dwywaith amdani. Mae yna wartheg o wlad yr haf yma, teulu Perkins yma, Lyn Colcraft o ddyfnaint yma, Ifan Phillips o Sir Gyfyrddin, a wedyn y teulu Rowlands wedyn ni'n gweld ar y pen pellach o. O Epynt Taylor, mae hon yn heffer fawr. Hon yw'r un drwma fel wedi'n 750 kilo. Ynddi. Dycha'r part ôl na, wel. A to, fi'n gweld Dai wrth i waith nawr. Mae gymryd o brofiad ac wedi bod yn cystadlu gymaint ac yn magu ac yn cynhyrchu stoc i ddod i'r ffeiriau geia ac ati yn lleol ac yn Llanelwedd. Gei dim lot o bobl mwy addas ar gyfer y job na Dai gei di? Na, mae'n brofiadol iawn. Mae'n rhoi dwylo drostyn nhw'n drylwyr. Mae'n dod nôl at heffer Ifan. Ifan yn dod o ardal Castell Newydd Emlyn, a mae'n nôl gyda Lyn, y teulu Colcraft, Up Tonley Euphoria. Ond heffer fach neis yn dwi. Ynddi. 683 kilo. Ond Dai jyst yn neud yn siŵr i fod yn
wneud y penderfyniad cywir. Felly edrychwn i mlaen i weld pwy eitha hi yn nosbarth cynta y gwartheg yn y ffeiriau eleni. Dowch nôl ato ni yn y man. Gyda Jess, mae Dai Thomas wedi tynnu nhw mlaen i'w trefn terfynol am hwnni nhw. Do, mae wedi. Mae o jyst yn mynd nôl dros dyn nhw, ond diolch wedi gwastraffu dim amser. Mae wedi pigo nhw'n gyflym. A mae wedi rhoi effer Ifan Phillips yn y safle cynta ar hyn o bryd. Beth ti'n meddwl o hon te, Jess? Mae'n siarp, mae'n glws fyd. Mae'n sgwar, mae'n sefyll yn sgwar a mae'n... Gweld llun da honni fyna nawr yn dyn ni wrth i'r camera ddod nôl. Mae yna hyd da iddi fyd yn dos. Oes. A drychwch y siap na tu ôl y llawn cig. Mae'r heffer drwman y dosbarth drws nesaf. Mae hwnna'n glamp o heffer dda fyd yn dywi. Mae'n anferth. Gan teulu Rowlands. Dwi'n meddwl mai dyma fydd y drefn ola. Mae e jyst eisiau gwneud yn siŵr i fod e wedi gwneud y penderfyniad cywir. Ac ydy wir, dwi'n meddwl i fod e'n hapus. Ydy. Mae bawd i fyny. O, hwnna wastad arwydd da, Jess, yn dweud. Wel, dyna ni felly, yn y dosbarth cyntaf bore yma adran y gwartheg. Yn dosbarth yr Heffrod Pedigri Limousin. A mae'r garden goch yn mynd i Ifan Phillips o Gyfyrddin, o Sir Gyfyrddin. Ac o ardal Castell Newydd Emlyn. Llongyfarchiadau Ifan, effer arbennig iawn. Diolch, Jess. Diolch. Wel, Ifan, llongyfarchiadau ti rewai. Dechrau da i'r ffairia? Ie, dechrau da. Oedd pili pala yn y bola tyma bach cyn mewn i'r clas yma, achos mae gwahanol tapes yma, maen nhw gyd rhenweddau da yn unigol, so ni ddim yn siŵr iawn beth fydd yn digwydd, ond fi falch bod fi ar pen iawn y dosbarth. Beth yw hanes yr effer yma? Hon wedi magu'n lleol i ni yn Trelech, dy Thomas Price. Mae da ni nawr ys mis o Chefror, a mae wedi cael cryn dipyn o lwyddiant dros yr haf. A just ni'n lwcus mae wedi taro 12 ar amser iawn. Wel, mae'n edrych yn llond i choteddi, dwi'n blesau. Gwaith caled wedi talu fi'n gyrru. Mae'n edrych yn arbennig o waratig. Mor gefnogol i'r ffairia waratig dros y blynyddoedd a'r gwaith caled wedi talu ffordd. Llongyfarchiadau Ifan. Diolch yn fawr, thank you.